Jadi bagaimana ini? Tunggu yang lain-lain. Walau kusir. Wala ka na sayon! Pulis munta ka! Ako'y nang kawat kayo mong manok! Ha! Saan ayun sa man? Kaila ka kung kinsa ko din! Kinsa ko! Biti! Biti! Tapos, sila-dilawa. Ha? Red carpet! Kung salil ka! Okay ra mo diri sa Kabilia Homes. Kabilia Homes. Namat sa niyo. Gaba. Delika. Mirisi ni mo. Asa doy sa kasakong pantay kay magikuha. Kau na kuha atong sublimation nga tiba. Ano si Jungjung mo? Si Iton. Mo ano mo na Pagkat, pag-anak, pag-umanaman ba? Diba nga rin, ulak ka mo? Pag-anak, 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 pag-anak